Horas marihita salahutna. Tapuk kama parningota nari hama mate ni Tuhan Yesus. Martang yang nahohom mahita. Jauh-jauh tu parsaoran, hamu akadongan sahuria, marpungu hitan waeng di bagas joroon, lau patu pahon perpunguan parningotan hama mate ni Tuhan Yesus, na patari dahon holong ni rohani di bata, naso halopoan tuhita jolma manisia pardosa, taidama iduk ni hapor seota, nama naon hapor suhon, dohot haleaon ala ni hita. Marhite parpunguata di parningotan hama mate ni Tuhan Yesuson, lam takas di rohata naung di pau budde batari masna tuhita, masai balga asini rohana midahita pardosaon, maredde ma hita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Situani malim si songoni do tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na mabolat sian akka pardosa, na unggabe tumibo sian akka banua gijang, na sopola ganu pari songon akka situani malimi, mabuat jumolo pelean, taringot tu akka dosa na sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama melehot dirina ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Alia manami jala debata nami, para siroha na sumurung doho, di sude jolma manusia, nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaut dohot siat ni bagi, pola mati tarsilang, asa malua hami sian gonggoman ni sibolis, say parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani di hasesaan ni dosa, do di haluaon sian hamatean padua halihon, asa dapot hami hanguluan sa leleng-leleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Hudul maita. Tangyon hamu mapatik ni debata ima sian Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siauni jala na paujuk kosa ima Yesus na manoton parsilangoni sika nilas ni roha tohap naihian so dietongi hailaon gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Ido sahatna atong rap mangidogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon na ubar tupati mi. Amen.